صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай шийна чухь долаш бола бутт ШаӀбан бутт ба, тахан бархӀлагӀа дола ди да ШаӀбан беттах. ТӀаккха укх ШаӀбан бетта хаттараш хул наьха, юкъ екъалур малагӀа ди да яхаш. ШаӀбан юкъ екъалуш дола ди хӀанз йоагӀаш йола пӀаьраска бийса я. 17-гӀа число хул из укх бетта, ерашта дийнахьа сарахьа кхоана пӀаьраска ди да яхаш юкъ екъаялар да. Нагахьа санна тахан дукхагӀа долча хьале хьакхайкадеча беса марха хьалацар, Рамазан хьалацар вай хуле нагахьа санна, 2-гӀа апрель бетта, шоатта дийнахьа хьалхара ди а долаш, мархий бутт хьалацар иштта гаргаденад вайна. Къахетаме волча Дала ший мархий беттах дӀакхедолда вай. Вай езача хана чухь хилча, вайна пайда хургбола хӀама, мархий бетта вай иманаш тоалургдола хӀама, вай Ӏибадата кечлургдола хӀама, из хьалхадаха деза вай, из хьаде деза вай. Вайга: «توبوا إلى الله جميعا», массане а Даьлага тоба дер яхаш кхайкарал да вайга, «فإن التوبة», тоба, «في هذا الشهر من أعظم المغانم الواضحة», гуччахьа адамашка кхоачаш йолаш, цар эцаш йолаш фесах фос я, ШаӀбан бетта чухь цар тоба дер, адамо тоба дер, вай тоба дер. «والطاعة فيه», укх ШаӀбан бетта чухь адам Далла мутӀахьа хилар, «من أكبر المتاجر الرابحة», тӀехьа пайда беш йолча базарах базар я укх бетта чухь вай Далла мутӀахьа хилар. «وصيام أيامه», укх деношка марха кхабар, ШаӀбан бетта марха кхабар, «من أفخر الأعمال الصالحة», цӀена йолаш йолча Ӏамалех, тӀехьа йолаш йолча дикагӀа лоархӀача Ӏамалех Ӏамал я из. «وقيام لياليه», бийсанна Ӏибадата латтар саг, Къуръан дешар, Ӏуйкъе ламаза гӀеттар, Даьла хьоахавеш мажлисе латтар, «من أمحى شيء للذنوب», тӀехьа къинош дӀадоадеш долча хӀамах хӀама да из. Вай къинош дӀадоахаш долча хӀаманах хӀама да укх бетта чухь, ШаӀбан бетта чухь вай Ӏибадатагахьа сомал еш хилар, бийсаш дийнъеш хилар. «ولذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم», пайхамар хиннав, «يصومه», из ШаӀбан бутт, е ШаӀбан бутт, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дукхагӀа цо кхоабаш хинна марха ШаӀбан бетта чухь дар аьнна хьоахадаьд. Иштта укх бетта долаш дола деза хӀамаш хьоахадергда-кх вай, малагӀа да цӀаькха. «انشق القمر في مثل هذا الشهر لسيد البشر». Масса долаш долча адаман аьла волаш, Дала дунен чу вайта волаш волча пайхамара, Дала муӀжизат йолаш сигалара бутт боадбаьха укх ШаӀбан бетта чухь я. Вайна хьахазад, Къуръан тӀа хьоахадеш да из. «ونزل قوله تعالى», Даьла дош дессад Къуръан аят: «اقتربت الساعة وانشق القمر», аьнна. Иштта къематди гаргадар хьоахадеш, сигалара бутт баттар ах балар хьоахадеш. Иштта пайхамарагахьа хинна муӀжизат я из. Из укх ШаӀбан бетта чухь хинна да. Цу хӀамо е ШаӀбан бутт беза хилар хьахайт вайна. «وكان ذلك», из дар, «عبرة من العبر», теркамах теркам бар из, «لمن اعتبر», теркаме хулаш вола, хьехаме хулаш волча сага. «فمن الناس», адамашта юкъера вар-кх, «من صدق وشكر», из бакъдаь, цунна хам баьр вар, Дала из пайхамара муӀжизат деларах. «ومنهم», царна юкъе вар цу замана, «من جحد», инкарло яь, «وكفر», керастал даьр вар. Иштта укх бетта долаш долча хӀамах цӀаькха хӀама хьоахадергда вай. «وكان النبي صلى الله عليه وسلم», Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамар вар, «يصلي بأمر من الله», Дала амар даь, цу Даьла амарца. Ламаз деш вар из, إلى صخرة بيت المقدس, Байтул-Мукъаддас йолча оагӀорахьа, цу оагӀорахьа тӀа а вийрза, Дала амар де, из къиблат даь, ламаз деш вар пайхамар. Амма бакъда, жугташца эр безам лацийта хьикмат долаш, Даьла хьикмат хиннад цунгахь. Амма бакъда пайхамар, ويود أن يستقبل الكعبة, ХьажцӀен ше Дала юха тӀаверзавар дезаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ХӀана? لأنها, из ХьажцӀа, أعظم عند الله, Далла гарга из дезагӀа доландаь, وأقدس, из дезагӀа, сий долашагӀа доландаь, فسأل الله ذلك, Даьлагара дийхар пайхамара, صلى الله عليه وسلم، بإشارة من جبريل, Жабраил малейкас хьалха а даьккха, Даьлагара дийхар цо, юха ХьажцӀен тӀаверзавар. وصار يقلب وجهه في السماء, пайхамар вар, صلى الله عليه وسلم, хьежаш хулар из, дог доахаш вар из, Дала ше ХьажцӀен юха тӀаверза аьнна, шийга амар деш аят доссадий хьогӀ яхаш. وصار يقلب وجهه في السماء، فحول الله في نصف هذا الشهر القبلة إلى الكعبة. Укх бетта юкъ екъалуча хана, ах бутт баьннача хана, Дала Къуръан аят доссадир вай пайхамарга. وأنزل الله عليه آية, Дала аят доссадир вай пайхамарга, ХьажцӀен юха тӀаверза аьнна. Дала Къуръан тӀа йоах: قد نرى تقلب وجهك, хьа юхь бӀаргагу тхона, في السماء, сигаленашкахь хьежаш, فلنولينك, хьо тӀаверзавенна, тӀаверзавергма ва оаха, قبلة, къиблатан, ترضاها, хьо раьза волаш долча. فول وجهك, хьа юхь дӀаерзаелахь, شطر المسجد الحرام, Макке йолча оагӀорахьа, КаӀбат долча оагӀорахьа хьа юхь дӀаерзае аьнна, Дала из Къуръан аят доссадаьха, укх ШаӀбан бетта, иштта ах бутт баьннача хана, юкъ екъаеннача хана да. Хьал из деза хӀама укх бетта чу нийсденнад вайна. فاقتدوا بنبيكم في الصيام والقيام. ТӀаккха ер пайхамаро дукхагӀа марха кхоабаш хинна хилча, цу пайхамара тӀатовжа деза вай, цунна тӀехьадаржа деза вай марха кхабаргахь, укх ШаӀбан бетта чу марха кхабаргахь. والقيام, ура латтаргахь, бийсан Ӏибадатагахь, Даьла хьоахавеш йолча мажлисе, Къуръан дешаргахь, суннат ламаз дергахь. وأكثروا الخير, дика хӀама дукха де деза вай. خصوصا في هذه الأيام, къаьстта укх деношка, е еза ханаш йолга ха а ховш, дика хӀамаш совдаха деза вай. وتزودوا للدار القرار, кхоана доагӀаш долча къематден даиман саца дезаш дола ков да-кх вай из. Цу къематден хьадеш дола хӀама цунна кхача бе беза вай. وقوا أنفسكم عذاب الجحيم. Массане а вай дегӀамаш, вай дезалий дегӀамаш, вай дӀааьлча кӀалхарбоахалургболча наьха дегӀамаш лораде деза вай, жожагӀатенах кӀалхардаха деза вай. عذاب الجحيم, жожагӀатен Ӏазапах. وأطيعوا الله والرسول, Далла мутӀахьа хила деза вай, Даьла Элчанна мутӀахьа хила деза вай. ХӀана? لعلكم ترحمون, Дала вайх къахетам бергболаш. Дала Къуръан тӀа йоах: واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. Иштта Ӏазап далале хьалха, шоана ца а ховш, из Ӏазап далале хьалха, Дала шоашта доссадаьча хӀаман, дикача хӀаман тӀехьадарза яхаш, Дала Къуръан тӀа кхайкарал ду вайга. ЦӀаькха укх беттах аргда-кх вай, укх бетта доагӀаш долча дезача хӀамах аргда-кх вай. عن علي رضي الله عنه, Ӏаьлах дийцад, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара аьннад аьнна: إذا كانت ليلة النصف من شعبان, ШаӀбан юкъ екъалуш йола бийса хьаеча, хӀанз йоагӀа пӀаьраска бийса я-кх вай из, فقوموا ليلها, бийсан ура овтталаш, وصوموا نهارها, дийнахьа марха кхабалаш аьнна. فإن الله تعالى, лакха вола Даьла, ينزل فيها لغروب الشمس إلى السماء الدنيا, Даьла дунен сигаленашта восс аьнна. Цун маӀан фуд Ӏаламнаха яхачох? Даьла къахетам дунен сигаленашта боагӀа. فيقول, Дала оал: ألا, дӀахаза, من مستغفر, шийгара гешт дар дехаш саг вий, аьле, оал Дала. فأغفر له, цу сага гешт дергдар аз. ألا من مسترزق, шийгара рузкъа дехаш саг вий, فأرزقه, цу сага рузкъ лургдар аз. ألا من مبتل, балано лаьца саг вий, فأعافيه, цу балах хьалхавоаккхаргвар из, цу лазарах хьалхавоаккхаргвар из, саготонах хьалхавоаккхаргвар из, ألا كذا وكذا, фуннагӀа хӀама согара дехаш саг вий, иштта хӀама согара дехаш саг вий, حتى يطلع الفجر, Ӏуйре хьахиллалца, Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀаш йола бийса, ШаӀбана юкъе екъалуш йола бийса. Ибн Мажахьа дийца риваят да-кх из. وعن أبي موسى الأشعري, цо дийцад, قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано оал яхаш, йоах цо: إن الله ليطلع في ليلة النصف, Даьла Элчано йоах, юкъ екъалуш бийсан, من شعبان беттах, Даьла адамана гучавоал из, Дала ший къахетам гучабоаккх, Даьлагара кхайкарал доагӀа. فيغفر لجميع خلقه, ший деррига халкъа гешт ду Дала. إلا لمشرك, ширкал даь воацача сагаи, أو مشاحن, мушахьин воацача сагаи, уж шиъ мел воацачоа Дала гешт ду, йоах. Ширкал даьр малагӀа ва, ши Даьла ва, кхо Даьла ва яхаш, Дала лорадолда вай цох. Мушахьин малув? Мушахьин ва ший бусалба вешийца ийгӀа вагӀаш вола бусалба воша ва из. Хьал дӀахо мел долчоа гешт деш йола бийса я из, амма бакъда цу шиъ юкъара ваьккхав. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: تقطع الآجال من الشعبان إلى الشعبان. ШаӀбанагара, шух ШаӀбанага кхаччалца Ӏоажалаш ший юкъе хул адамий. حتى إن الرجل, къонах, لينكح ويولد. Саг ех, саг йоалаю, дезалхо хьавергволаш хул, له قد خرج اسمه في الموتى. Дезал хулаш ва, саг йоалаеш ва, вахаш ва, амма бакъда цун цӀи юха ШаӀбан бутт кхачалехьа байнача наха юкъе дӀаязъе хул цун, йоах. ХӀанз цу шера вала везаш. ЦӀаькханахьа Ибн Ӏаббаса дийцад, رضي الله عنهما، أن الله يقضي الأقضية في ليلة النصف من الشعبان. Дала ший кхел чакхйоаккхаш йола бийса, иштта юкъ екъалуш йола бийса шоана ШаӀбан бетта. ويسلمها إلى أربابها في ليلة القدر. Из кхел чакхйоаккхаш долча малейкашка Лайлатул-Къадри бийсан из кхел дӀалу шоана, аьнна, ШаӀбан бетта чу из кхел соцае, аьнна, иштта хьоахадаь моттиг я. Иштта еза хана чухь да вай, Ӏамал яргахьа совдала дезаш йолча хана чухь да вай, вайна тӀехьа да дукхагӀа Ӏибадат совдаккхар, езагӀа йолча ханах воашта пайда эцар, дукхагӀа марха кхабар. Нагахьа санна сагагӀа доаллаш марха дале, ший диса дале, къаьстта ШаӀбан бетта чухь кхаьба-кхаьба йисте ваьлча бакъахьа ва из Рамазан бетта чухь чувахалехь. Шийх парз марха долчо аз ният дир, сай диса парз марха аьнна, ният деш дӀакхоабаргда. Нагахьа санна тӀаийца латташ марха да, оршот ер кхоабаргда аьнна. Суннат дале, моллагӀа ди, да юкъ екъаелла ШаӀбан дезац яхар цу юкъе доагӀаш дац. Нагахьа санна бутт хьахилча, юкъе кхаьча чакхвалаш кхоачаш вале, из дӀакхоабаргда. Нагахьа санна вирд даь тӀаийца, е бутт кхоабаргба, е кхо бутт кхоабаргба аьнна цхьа вирд долаш саго тӀалаьца дале, дӀакхоабаргда. Къахетаме волча Дала ше укх езача хана чухь из марха кхаба, Ӏибадат де, дика хӀама хьаде Дала товфикъ лолда вайна. ЦӀаькхаза нах хьатӀабоагӀандаь белгалдоаккхаргда вай, тахан бархӀлагӀа дола ди да ШаӀбан беттах. Вайна юкъ екъаялар, ШаӀбан юкъ екъаялар хӀанз доагӀаш долча, хӀанз йоагӀача пӀаьраска бийсан хул из. ВурийтталагӀа ди да из ерашта дийнахьа. Кхоана пӀаьраска да яхача хана, укх ШаӀбана юкъ екъаялар хул вай. ТӀехьа тӀабоагӀаш бола Рамазан бутт, кхы а хоам бергба вай, ховргда вайна, хьаховчох, латтачох, 2-гӀа апреле хьалхара ди, шоатта ди хургда аьнна латташ ба вай, амма бакъда цу ханахь хоам бергба вайна. Вай мехка барт боллаш беса хоам хьабергба вай. Иштта мархий бутт хьа ма боагӀий, беза бутт ба, еза ха я вайна. Вайна дуӀаш де, цхьацца хала ханаш я вайна яхкараш. Арахьа дукха нах ба вай. Цу наха сагот деш нах ба, дезал болаш ба, цӀен нах болаш ба, гаргара нах болаш ба, уж нах Даьлагара беха вайна. Цхьацца корта мукъа боацаш нах нийсбеннаб, уж а Даьлагара беха вайна. Уж нах могаш-маьрша болаш, машар хургболаш, могаш-маьрша уж нах цӀенах кхетаргболаш, вай хӀара ламаза тӀехьа дуӀанца бехе, из эггара доккхагӀа дола совгӀат да, цунца цхьана котале а вай, дуӀа дергда вай, уж нах Даьлагара беха ба, Дала могаш-маьрша болаш цӀенах тохалба уж. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن من نعم الله, Дала деча диках, ниӀматах ниӀмат да-кх, على عباده, ший лаьшта тӀехьа, أن جعل لهم, царна Дала дар, مواسم للخير, дика хӀама хьаде ханаш, аьттонаш. فيها يزيدون أعمالهم, цу езача ханашкахь цар Ӏамалаш Дала совйоахаш. ويتقربون لخالقهم, шоаш кхеллача Далла уж гарга болхаш. تشرف الأعمال فيها, цу ханашкахь цар Ӏамал сий долаш йолаш, بشرف الزمان, зама сий долаш хилар бахьанца. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьлера салот-салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: إن لربكم, шун Далла, في أيام دهركم نفحات, иштта шун замангахь, шо дахача ханашкахьа цу Дала шоана гучадоахаш совгӀаташ да. Дала гучайоаккхаш, иштта цхьа хоза мух хьакхаш санна, цхьа хоза хьаж йолаш мух хьакхаш санна, иштта ханаш яйт шоана. فتعرضوا لها, цу хана гучадовлаш. لعله أن يصيبكم نفحة منها, царех шуга дакъа кхача мег шоана. فلا تشقون بعدها أبدا, цул тӀехьагӀа цӀаккха а шо декъаза далар хургдац шоана, яхаш, иштта пайхамара хьадис да. وقد أزلنا يا عباد الله, вайна хьагарга бенаб-кх, хьахиннаб-кх, вай шийна чу долаш ба-кх, е ШаӀбан бутт а, тӀехьа тӀабоагӀаш Рамазан бутт а. بعض من هذه النفحات, иштта пайхамаро хьоахадаь долаш дола совгӀаташ, иштта хоза ханаш, маьл совбоалаш йола уж ханаш гарга яхкай вайна. لقد هل علينا شهر شعبان, е ШаӀбан бутт хьахинна ба вай. ليقربنا أكثر وأكثر من رمضان, дукхагӀа-дукхагӀа вай Рамазан бетта, мархий бетта вай дӀагарга дугаш. شهر الخيرات, дикача беттан, шийна чу дикаш долча беттан. فانظروا, хьажа, رحمكم الله، كيف كان حال نبينا, вай пайхамара хьал мишта дар, صلى الله عليه وسلم, пайхамар Ӏибадатагахь мишта вар في شعبان бетта чу. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, أكثر ما يصوم في شهر شعبان, дукхагӀа цо кхоабаш дола марха Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа ШаӀбан бетта чу дар. Усамат Зайд воӀо дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо йоах: قلت, аз аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча. يا رسول الله, хӀай Даьла элча, аьлар аз, йоах цо: لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. ШаӀбан беттагӀа Ӏа кхоабаш бесса кхыча бетта марха кхоабаш мишта го сона, аьнна. قال, элчано аьлар: ذلك شهر يغفل الناس عنه, адам гӀапал хулаш бола бутт ба из, بين رجب, Ражаб беттаи, ورمضان, Рамазан беттаи. وهو شهر, бутт ба из, ترفع فيه الأعمال, Ӏамал Далла тӀахьош бола бутт ба из, إلى رب العالمين, деррига Ӏалам кхеллача Далла. فأحب, сона деза, аьлар пайхамаро, أن يرفع عملي, сай Ӏамал Далла айяр, Далла тӀаяхьар деза шийна, وأنا صائم, се марха долаш волаш, аьлар пайхамаро. وأما حال السلف الصالح في شعبان, салафаш мишта хиннаб ШаӀбан бетта чу? وهم, أنهم كانوا إذا دخل شهر شعبان, ШаӀбан бутт хьатӀабеча, أقبلوا على مصاحفهم, шоай Къуръанашта тӀехьа тӀаберзар уж, فقرؤوها, Къуръан дешар цар. وأخرجوا زكاة أموالهم, шоай закат дӀалора цар, шоай рузкъашта тӀера парз закат дӀалора цар, ليعينوا غيرهم, кхычарна гӀо хургдолаш, على طاعة الله, Далла мутӀахьа хилара тӀехьа, في رمضان бетта. Рамазан бетта наха, мискача наха Ӏамал яра, мутӀахьа Далла хилара, Ӏибадат дерга, уж царна гӀо хургдолаш шоай закат дӀалора цар, йоах. وتركوا الكثير من مشاغل الدنيا, дунен дукха мошхал дола хӀамаш дутар цар. وأخذوا يستعدون فيه, цу ШаӀбан бетта чухь чубовлар уж кийчле аьле, لاستقبال شهر رمضان, мархий бетта духьал отта аьле. وأكثروا فيه, цун чухь, من الصيام, ШаӀбан бетта чухь марха кхабар дукха дора цар, والذكر, Даьла хьоахавар дукха дора цар, والقيام, бийсашка ура латтар дукха дора цар. إخوة الإيمان، وفي هذا الشهر الكريم, укх сий долаш болча бетта чухь, ليلة عظيمة, еза йолаш бийса, عظيمة بركاتها, ший беркаташ доккха долаш, كثيرة خيراتها, ший дикаш дукха долаш, هي ليلة النصف من شعبان, ШаӀбана юкъ екъалуш йола бийса я из. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: يطلع الله إلى خلقه, Даьла ший халкъана гучавоал Даьла, Дала ший къахетам гучабоаккх яха маӀан доах цун Ӏаламнаха, في ليلة النصف من شعبان, ШаӀбан юкъ екъалуш бийсан. فيغفر لجميع خلقه, деррига ший халкъана гешт ду Дала, إلا لمشرك, ширкал даь мел воацачоа, أو مشاحن, е мушахьин вола саг мел воацачоа. Ширкал даьр вар, ши даьла, кхо даьла ва яхар, Дала лорадолда вай цох. Из ва мушахьин малагӀа ва, والمشاحن معناه, цун маӀан, الذي بينه, шийни, وبين مسلم, бусалба сага, ахара кхыча бусалба сага юкъе, عداوة, моастагӀал дар ва из. وحقد, хьагӀ яр ва из. وبغضاء, эгӀазло яр ва из. أما سوى هذين, из шиъ мел воацар, فكل المسلمين, беррига бусалба нах, يغفر لهم, шоашта гешт деш ба, يغفر لبعض, цхьачарна гешт ду Дала, جميع ذنوبهم, массадола къиношта гешт деш ба цхьабараш, амма бакъда, ولبعض, цхьаболчарна, بعض ذنوبهم, къиношта цхьадолчарна гешт ду, шоай-шоай дикалга хьежжа, шоай Ӏамалга хьежжа. نسأل الله, Даьлагара дех вай, سبحانه, أن يصلح قلوبنا, къахетаме волча Дала ше вай дегаш тоадолда, ويوفقنا, Дала товфикъ лолда вайна, للمسارعة إلى الخيرات, дика хӀама хьаде Дала товфикъ лолда вайна, Дала имангахь тоаденна долаш, эрбезан совбаьнна болаш, Дала мархий бетта дӀакхедолда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.